Suksma Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami jeg galih tiang hubungi www.topok.com.sugih.karigaé. Di ngalihé gratis Ida Dané sing perlu mayah, santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos yang kadang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya adih kan ibuné. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih ditu. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, kan. Pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat nyidang iraga ngrejeki, sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnya né éling ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin lubulanin ngabén peroras ngantén ket pemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawin titiang aturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit yang san liu kéweh ngitungang. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati. Jeg gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gar beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju. Wah. Konen liwat, gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, jak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jang ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama aja kedékang raga. Nah, kedék balik kok lu. Ah, kemarin seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol aja kedékang raga karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ku Bangli apa? Ku Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu saja. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Adah. Sing kenyem cilir. Wih. Inggih. Dharma wacana ci dini. Ah, adi dharma wacana. Men to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama go. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus udah ji tepuk tangan. Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Wah. Mara nengok Jero Bendésa. Apa saja liuan kén bendésa tutur ci. Aja cang éran bana kén ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, krék, kudis itu bu penyakit lacur. Bu cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, meli salep kan bu sing ngidang lacur betul. Woi. Pantes bulénan ke kedih, sangkal bu goban sini bu tiga dua satu. Apa dia? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Tuh penyakit sugih tuh. Sugih. Siang ngundén cilir. Engkén? Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi kéto? Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang orang ci mati. Aja jati nyaman di tiang sugih niki ring Bangli. Umah gén matingkat telu. Benar. Sida rumah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Tén macéléng itu ya pules. Campah sih. Aja nih. Dia ngawak. Kéngkén? Cang sing ja ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? No, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi kéto? Ijo magisangan. Beserat-serot. Yén ada ujan. Oh. Satus pindo kena nih. Buat awang sih. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Boy, ini buat ciri-cirinya melipet nih. Adi kéto? Kudu sing bang ci idup. Sing ja kéto. Men? Pedalem cang kudu nih. Kéngkén nih? Sing ja cang pripit. Men? Majemuh kudu ija nih, lengkap. Pangkal sampo cang irit. Masana saset. Oh? Kecrit dah saset bisa minggu angon cang. Kuala sabun cang liunya. Adi kéto? Mua cang misi di modél. Oh, jani mbah, yén penyakit hobi apa tuh? Bah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Kasal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Engkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi kencing manis tuh. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Tuh madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilai sedang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing wani cang. Adi sing wani ja mak bangkiang sing dadi ja. Joang lima. Genep-genep orang cang aja. Saya konsentrasi cang buya. Sing, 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 sing. Yo, tenang yo. Ci. Oyong deh, Pok. Wah. Cang nak abu penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak kok. Nih kaso ngenén bungkung ini. Wah. Nih madan batu akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manikén Manik Banyu. Nih, boleh nyalang. Ini nih. Angon ngubuh kucit. Engkén tuh? Nyén ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Ini tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Wah. Bas keras bobok, Ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jani cang matakon. Makanya ida dané protes baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapu deh, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya sapu. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian tiang samas ngelah saput. Boy. Buya samas anggo naik, doni brengbeng anggo. Mana samas tuh makejang jelekang ini paling lungu. Apa orang ci jadi 500 tuh menyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bawa gitu, keng gitu. Makanya sing idang uliang ini ya, mai. Bo pirat tuh. Bedunggul dalam puri kena ulian. Oh, tanggal gitu. Bang, budek kéweh-kéweh ngartiang nih gitu. Oh, cang bukan dilah urusan gitu. Nah, sing engkén, liusan ci nawang penyakit secara dokter ci. Wah, adi maksud ci ni artian. Cang matakon kén ci, kén tuakan dokter kén bingkil? Jelas dokter. Sing. Penghasilan dokter sekali melitang rok pelit kaplek. Engkén tuh. 100. Woi. Yén cai orang ci bingkil tuh. Yén cara cang tuakan bingkil. Adi bisa dong. Ampura Ratu ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh, nama pasal sepeda mati. Ngidang cang idupan. Oh, ci gitu. Dokter. Nah. Apa jelema mati ngidang cang idupan. Ci, amah dokter ni. Ci jelema lengah. Engkén. Adi anak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kene mati tu kok sétra apa? Dedonang banjar. Hah? Nyang nyang onyang enyong anying nying anying anyong. Brrr. Mémé tiang mati. Séwang ibu kompor. Sor nah saja kit. Oh. Takon masyarakat nyén mati bok. Bingkil i dolir mati. Wih. Wah, aja nih. Saja ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan nih. Hah? Mén ci mulih ngumah ngaja nih. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kaja. Ih, umah cai bidang danu kaja sing ada e makejang a jelema lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Méja? Méja. Keméja? Keméja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, keméja, keméja, méja, méja, baju, takonang sepatu. Cai ni lengah. Icang nak uli jumah kaja, nak munyin jumah kaja tu nama lo kéné dapat sangat tangan dia pun melisutan bungut ami hati-hati cang nak salju bah. Karo mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepatan kéné. Ih, nak mulih jumah kaja ni di bintang danu di Batur mula kita munyinane. Ih, dah beli hang icang eh. Sing, cang, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja? Keadaan jumah kaja di bintang danu. Ah? Di Songan. Ah? Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah, ngomong aja dia. Saya maksud saya, sia-sia, kan sia-sia. Oh. 99, sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané, gitu. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman nih ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian jumah kaja cara di bintang danu nih. Ah. Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Yé. Cek basa. Lawan ci. Éngkén. Teras udah bagus nih. Alah ngangakang nas kuluk begini. Sorry tu. Bah, sorry tu. Baru lén juni ci macai-cai terus. Nah, jani cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sutang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, udah bagus belinya di mana aduh. Malah jebos aduh di Arda Chandra, Oh. Lah, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kercai-cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barak. Nyana ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul. Misi tulisan tas kresek udah bagus. Kuluknya nyamping gini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gin kuluknya. Oh, tuh maksud cang. Adi ada tabia pemain sepak bola, Adi. Maksud sini? Men, tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kadang dulu Argentina. Mana kéngkén? Maradona, ini Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, yang ada buah, oh. Maradona, kan ada buah cara kajane nang mula cepet lah Maradona. Wih. Ih, belum ganti nih ngomong aja sama kajane Maradona kan ada buah. Oh, nah, nah, ngerti kan? Kul ada, jair ada, tipak di kakak karena juang apa di alimana dilakun kuranan peleman timpal, wah. Iya. Benyah, Panji. Men, tuh kéngkén tuh, ané, hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba pendelokan, ngaba bias, ngaba truk. Adi gitu? Bisi dadi angak. Adi kéto dadi. Geopark warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kemu. Oh. Nyanan turisané sing ada Baliu kemu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut si swata, aduh si swata. Aduh. Adi icang beli ngomong pariwisata ada. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata bungut ini. Nah, mula kéto cara kancane, aduh. Nah, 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 kang wong apa? Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, ora ngerti aja ngomong aja nih. Tadi yang dikaja tuh dia ngerti nih. Dia mau pelisunan mau dicari nih. Atau mau truk-truk nih. Ada truk apa ya, galian C. Ah. Di Culali tuh ngarah nyaman ada apa kemah? Nah, di Culali tuh apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida. Uli Batur, tembus di Tambung, Bukit Mentik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yén ada truk nyaman ada kemah. Adi tuh kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong jaki, Bu. Enak mulai. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu nih, mau nyawang dek karadang mundur. Karadang, karadang, artine mundur. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita udah mundur, yén mundur tuh karadang. Karadang. Yén maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yén maju. Grestong, grestong. Yén mundur. Karadang maju grestong, hari ini gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, hari ini cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yén maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yén mundur kan? Iya. Yang cara tukul. Ih, nyaman aja ngedekin, bang ngedekin aja gigil kan. Iya, iya, iya. Pertinyi aja. Bahasa truk, Dut. Bahasa truk. Makanya ci bos Dut Sugi, Dut masih truk mulai mana? Nah, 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 nah. Nah, kita cara kaja nih. Oh. Icang bah minggu mulai bah ngarah aturang ayat ini. Ah, minggu pemulih ci di puri dini, Pak. Aduh, mau ci bakat ilang minggu sedeng ngaturang ayat. Inget aja ke tugas dari Icang bah mulai cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kalau ngayah sang inget. Oh, di parekan engké tugas parekané. Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men, céléng siap, ubuh kan sing kuangan tai. Oh, cang jaki tugas sih. Tugas ngubuh siap. Inget kan lagi tugas ci bakat cang kan? Ingetan Ida Déwa Agung. Oh. Déwa Agung Putra. Tugas si alit. Tugas si alit sungkan rahat. Tuh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongol anéh. Tuh ya, bongol anéh. Sing nyambung iraga ngomong anginang awanang ya. Men pemarginé bén tawang. Wah, ya cara jani penyakit asam rusak. Apa tuh? Asam rusak. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat, Bu, ngerti. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Nah. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Ah, minggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Men ada nih. Tugas di puri cang kén jemak. Ci dadi parekan inget nih keiban ci dadi parekan. Iya. Masak cang kén jemak gaé. Aduh gajih, ci bareng lagi. Ida Déwa Agung sing répot. Cang répot, cang didiang jemak. Wah, ci ya pedul dua cang. Cai. Ya. Ternyata masih bagus bukanané. Kena cepok langsung pulas nih. Berat nih urusan nih. Nah, pulesan biban sini. Jadi keruro bencana. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci ni cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bin. Nah, né bangun bekel ci. Bekelang. Baik. Aduh, sing ajinan. Kabuak kéto ngepéléng, uyang-uyangan ndas makebug. Wih, mesti malaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun ya, nah. Iya, maan baju wisuda to koto. Padahal aku sing taén masuk. Nyén ngemakin. Nah, pang tawang aja. Kasaluk ka dadi vampir, Nas. Iki laku jelema ketak-ketak, biar mokoh ketok kender nasi. Mara ja, mara ja kuluk dini gaung-gaung jeg saget puyung. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné srandang-srendeng kéné jeg ngalih-ngalihin lho. Wagung! Woi. Mampir, Wagung, mampir. Hah? Mampir. Baik. Kalau bahasa Indonesia, cek mampir kija jaji. Mampir to mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir to singgah artiné. Mampir né. Sing mampir adané. Tapi lu. Pampir. Tapi lu. Pampir. Iko. Ada sangatma kentayangan sing maan tongos. To begitu gedé, gedé. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah adané, Bang. Kénten. Dija ada kéto. Ngomong. Mampir to énten. Dija sing ada. Ci, dija, dija, ci. Malah, malah, malah. Oh, iya. Cai dapat getah. Tapi lu. Ya. Ayo, ayo, ayo. Hei. Hei. Asal alih bener tekep cunguhé. Oh, kénten. Asal tekep cunguh sing empuk bener ngalih. Oh. Halo. Tekep cunguhé. Wah, wah, sing, sing, sing. Dah, dah. Coba guna. Ngalon mati nekep cunguh, yén kéné ulung. Sing mati. Weh. Aduh, aduh. Kan ada cara lain to. Hah? Ané lénan to. Né lénan. Nggih. Kéné carané, nah. Napi to? Amun nekep cunguh makelo, nyat tangkihané. Napi to? Bang, ayo gegemet. Kesuna. Tulis né jang di gidaté. Salné jang di gidaté sing. Oyok, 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 oyok. Woi, tulisan Cina. Tawang di tiang tulisan ini. Apa tulis? Tawang ki artiné? Lesepet kiri takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artinya? Di nu lese cepet, di berpikirnya otaknya beku. Woi. Di desa Cina tak tulis. Ah, baik. Dan kacungan. Ah, dah, sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Coba, dicoba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, ah, sing kéngkén, ah. Ah, oh. Ah. Ci paling alih tongos, ci. Iya, tuh. Dari dini yang ngoyong, nang udah itu ngoyong. Oh, gitu. Ah, goyang sing kudian. Oh. Ah. Mancan sodok bungut titiangé. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh, nyenggat. Wéh. Ah, ya, boleh lah, oh. Wéh. Oh, ngigel sing polos. Polos, polos. Oh. Waduh, sing, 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 sing. Tenang, aduh. Hah? Nggih, titiang. Hah? Sing, sing berat. Awané ini, nih. Ini, aduh. Oh. Ah, hampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Ah. Polos ya. Salahmu ngapa tulis segini, polos? Hampir. Ah. Sajan kekasih. Ah, nah, nah. Aman lah. Aduh. Aduh, gomat ngangén parekan di tiang. Sing, sing ya gitu. Tiang kurenan sedeng bajang jumah tuh. Hampir nyekek baong. Aduh, bokah. Wéh, nak, engsap. Hah? Kadén nak bos aja ya bangka, to, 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 to. Malah kadang tulis sing ya hidup ya. Baongé cekek. Nggih. Sakit, to. Dan sakit, to. Kéngkén. Sungkan, tuh. Mangké nggih carané, tuh. Hah? Banyak sakit sirah pampir. Oké, kéné jani to. Titiang lah teori. Menang. Kéngkén, kéngkén, Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol menang. Nah, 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 yang bu mulai ben video ya, Ratu bu kumat asam urat. Ah. Oh, ya, ya. Jani, Bu. Sudah. Sudah, dong. Kaén pampir poncol nasen. Pampir. Nah, ada pampir maduhan. Pampir apa maduh? Aduh, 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 gitu. Aduh, mén jani ada pampir, aduh, aduh. Wih, apa baju sini, wih? Cara imang baju toga nih. Pampir. Kau imang wisuda ya. Bungut, Ci. Mbok tawang kéto, tuh kemu neki apa? Ini siapa? Ija ada nak bajang, kemu apa? Mara dia ceplut kan wong jugu mapalu. Si sorot ini jorok-jorok, Hen. Tegap cunguh, tegap cunguh, tegap. Misi tegap, Ben. Ben tegap cunguh. Sekarang mau makapluk, bu sirahnya boncol. Kemu kapluk, ah. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh. Aduh, nyén ijem aja dadi kéné. Niki warekan duéné tuh topok. Men ipun mara anta macepok pules, jangan takut, Bu. Titiang. Bener paling ngalih cilik dulu juga ambil ngeksranang-srendeng ngalih-ngalih sing dipun daya gén dini. Wénten napi, Bu? Wénten napi? Ada putus sing ling di puri. Nggih. Nggih. Nu pengjak nangkil jadi Ida Yaji. Pasti penting. Ida Yaji. Oh, penting. Penting yén sing penting. Sing ada ba utus sing mai ke puri. Aja ambil nunas jinah, nunas pipis, ambil tangkil, usut man nunas pipis. Ayan mau belanja. Pelajaran. Oh. Ngiring. Ngiring. Cara manuk perahu. Jangan, jangan, ibit lu. Macan suhu dengan kesemutan baik sini.